con las acciones de la tercera y última caída. Ah, ya vas a llorar, no, a ver si me haces otro mamá en la fiesta. A ver si me dejas hacer. ¿Luchaste ya? Sí, el pinche lancé por arriba me lo puteó. La amarré una llave del viejito y me quiso petear el verga y no, otro no. Es que es del viejito, güey. Mejor grabo acá. ¿Ya? Guapos. Pinche stripper del Mike. Pinche stripper del Mike. ¡Más duro, negro! ¡Más duro, negro! Pinche culero. ¡No mames, pinche Solar! ¡Lo vas a matar! Por favor.
Su prueba pareja, que podemos. Ese weá se murió. Pinche tope en cámara lenta, ¿viste? Estoy con el viejito. Pegado esto.